Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene Simtud Duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak Nabi panjen lahirnya makhtunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau berjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikano khilaf, termasuk beliau ngendikan ndak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu makhtunan, tapi wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir makhtunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Makhtunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-mbahe Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wah, aneh sajaib ngono. Wong jeneng kowe ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe walilah lho, kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Iku cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi tutusi. Malimu kowe misale mayit dikopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap didusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara misalnya. Kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitasnya Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku makhtunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati makhtunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati mbae nggih napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail gak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeritakno hikayat wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi kowe ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis makhtunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbae. Wong padha ora kok geger. Wah. Padha geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek makhtunan yo nunjukno fadilah Rasulillah. Cek khotana hujatuh yang nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue ora jelas-jelas ngene ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta ndak sakit ketika wafat. Loh banyak walinya Allah kabundut ndak sakit. Enggak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepengin kaya umatku. Aku kaya umume umatku, bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengin sugih ku iso. Tapi ngerti nak umate do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya kere. Wis sakit to Nabi. Dadi Nabi ya tau melarat. Mergo pirsa nak umate melarat baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate, yaiku Fatu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lagi bareng perkara. Paham ya? Nabi ketika kabundut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit?
Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaturi amatu umati. Umatku nak mati iku sakit. Nabi mbaturi itu. Bahkan ketika mlebu swarga kudune nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umate sing gak jelas wargane niku. Artinya nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate yo dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhirnya ra kersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah yo dadi fadilah. Normal nganggo syariate Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim yo dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Maknane teng mriki mboten masalah ana wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'ilayalin sawiya. Tapi nak model simtuduron milih satu garis ya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Pilihan tapi tetap kita secara riwayat, saya ulang lagi secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji adalah kitab yang sama dikarang orang yang sama. Iku pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbae. Nah kowe selali wong kowe pancen ora ngaji ora jelas. Sing repot koyo kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke ya lali saiki zaman mbah yo. Mengen kula wiri wae sampean ora kok penak santai. Nah kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Ya wis. Mane wong bodho hebat. Rileks ya napa? Rileks. Amit-amit tenan. Ya dadi eling-eling nek ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong ora seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku kutbul irsad itu kabudute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdhaliyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Ahad. Aku milih Setu ya oleh. Nak jare kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Jare kancaku penting aja wae wong apa. Kulo nu dikonco dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal apa? Dadi wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Wareng suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontan lecong wae sarapan kok mati. Mergo dekne terganggu apa? Sarapane. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mugi-mugi mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Nah, resikone kiai tunggal kan servise entuk akeh tapi masalahe kaya lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi kayak mati Setu ya oleh ora usah golek afdal Jumat sampai Senin ya mati apa ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam Setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau Setu, was gak jelas. Lah Kanjeng Nabi ya unik. Ayo Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdhal meneh Rejab. Afdhal meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah Mulud. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rejab. Karena Allah kepengen tasyarafun nabi kulidati. Mulyane nabi itu karena zatnya nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama nabi lahir Ramadan mesti orang gini, wah Kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya. Bahayanya adalah nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Lah aku kowe kudu ngenteni Jumat lah macam. Oh macam sawane mati apa Jumat. Karena butuh legitimasi ya, Pak. Paham ya?
Tapi nak ngomong sing gak buta legitimasi, kabudut setu ya ora masalah, rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane ki ora usah fanatik tanggal nemen-nemen. Wis mati ya mati ae ora usah. Misale mati Kamis terus nyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu, ini kisah nyata. Ana kiai mati Kamis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku Kamis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kamis pendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine apa? Kamis. Tetep diitung Kamis sembrono. Yo ono wong kurang penggawean ngono ku yo ono. Lah iya nak Kamis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak Kamis kan ngenteni Sedina, lah nak matine Setu, apa ora ngenteni pira? Ya berarti kolkas ribet kan. Serau sangono ya, semati Setu ya apik, Ahad ya apik, asal betoi iman. Ya dadi normal iku penting, saurang lagi normal iku penting. Mergo normal iku dikancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir iku ya normal sawise 9 wulan ya butuh dukun bayi dibantu Suwaibah al-Aslamiyah ya butuh acara syukuran dibantu Abu Lahab malah pas iku sing bantu malah Abu Lahab masyhur sing bantu lahir Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek iki pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab nak dina Senin entuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi dislano wa akhadhal makhaduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhot, unsur kesakitan ketika itu normal semua. Ketika Nabi wafat ya milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah sing darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bolan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah paham nggih nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah mergo wong nak saleh iku fadilah ra tergantung apapun kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa Imam Bukhari malam Setu aku yakin iku jarak ben wong gak setik masih lah nek kowe jan butuh Jumat karena butuh legitimasi napa butuh legitimasi. Misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu. Mane ngaji ya. Dadi mriki jelas ya waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat, enggak ada masalah. Masalah lagi enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nek didusi salam no, dadi isin. Wah akhire masyhur, kowe didusi tangi adus dhewe.
Mergo isin to, misale wali terus. Nah itu hak beliau, apa? Jane ulama tetep fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya tapi nek mbok gawe ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak nggih posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nek nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotana hujatuhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujatuhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang ngene. Ora ana Nabi lahir ditinggal rokokan ora ana. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani bae, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asyura sak teruse yadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatuh juga bagus. Karena kalau khotana hujatuh berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin wong Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran urung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha nggih. Dadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kabudut Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal. Karena Nabi maksuman minal a'da, wa wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, nggih, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tuakiluni fal ana awanung kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kapundhut normal ya fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum ya fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa?
Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek. Ya bagus saja, bukti wawaw ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Iku pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani iku ora bener. Buktine liyane mati Nabi gak kapundhut ketika darah racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbaturi umate sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darani Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to ora? Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan ora iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'aghna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bahar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ngono ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa?